Oo ka. Ba't hawak mo yung nose mo? Bla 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 bla. Alis, Angel, hindi mo. Alis ka dyan, nagko-concentrate. Oo, don't go there, Angel. Wag mo tutulak yung pinto, ah. Ah. Maipit. Huwag mo lalagay yung hands mo dyan, Carloyd. Tug na si Angel. Nauntog si Angel. Tug! Tug si Angel. Tayo ko. Tatay ka. Big or small? Tayo ko. Si Eve, upo. Upo. Upo, anak. Upo nga, Rod. Upo, upo. Alis dyan, Angel. Maipit. Alis dyan, nagko-concentrate. It's okay. It's okay, Carlo. Bilinis ni tita. It's okay. Finish. Finish na? Finish? Finish na? Finish na, nak? Finish na? Tawag mo si tita pag finish na. Andito si tita. One more time. Push. Diyan na? Tapos na, nak? Tapos na, nak? Lalabas na? Okay. Okay na? I-smile na? It's okay. Lilinis ni tita. Ayan na. Lilinis ni tita. Bye-bye, tita Uying. Mami Uying, bye-bye. Bye-bye.